ama pa tôi khi lại đi ngà ở đây suốt ngày lại đi ngà cái đi ngày mình xuống sinh hoạt tu ama sai là cái nhà tu lệ cái nó mình bị tiền đúng không ạ sẽ tuang tăng khá cái mình đang phát triển tăng cái gì lagi na cái nhà tu này mau tu mà ama sai thì bạn tu cái kiến mà sai đi wala ko mo ang bang sa nila ang ipopatiya ikipapel na muli ako ngalo na kapare masala sa na kung sagi pero kapaka ang tungka ina kapato kitwagi gi ni wa kamay na mamaya ama to la sa ko di si wa lang na na ano ket kaya himale to sa nila ama to inhala patyan be home pay ya patyan ang ko hi si ko kamay ko sa patyan pinahi ko si ko patyan ni kapatali mana tu saya tanjin hoi gospel ba tu ya ibu ko ba ko hanga iki bikyanga sanau yui na te tu alaiwa no kam ba i omni lai gospel sia tu ni am me ba ta te omni hi chi tu sa na i mai wa na ko ka kina adia kina i manipur feel ko ba is mai wa sia ni na i bia ki te ko ha sia ti no mo ba in te no te ta isa ni amo ba feel taking achieve abak maya himare to ma tu zali feel na hum pia hi chi a sab to ami te thole upai sa a etia de feel na chu koi te ya chi live ke te frontline mon te refusing te on na mon te ani ke ga ta ya na to ma mon to ma ta te on na mon te etia de na feel to a feel tha de to pa ta so se ma on pia sa ka hi chi po po na yai ta on na sa tan chino e gospel chi ga ko na akaki na ingai ko na ne kai na ta pe ko ka sa sina lam suana ni te hon ke ni to pa na le ke yang ko na hi chi na ina sa ko ni na mai ko ina asa pe ne le ko na ta ta na sa ne chi sa wa ko ka chi ani pa ya ni mi na ni tan chino e gospel